Sidadaun xinés na'in-tolu ne'ebé suspeitadu ba rai osan falsu submete ona ba prosesu primeiru interrogatóriu. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, sábadu ne'e, realiza prosesu primeiru interrogatóriu ba kazu osan millaun 4 resin ne'ebé iha indísiu falsu, ne'ebé autoridade seguransa identifika iha kompañia ida iha área Bidau Masaur foin lalais ne'e. Kazu ne'e envolve husi sidadaun xinés na'in-tolu ho inisiál WYF, nu'udar diretór ezekutivu, arguidu JT, nu'udar manajemen, no arguidu ho inisiál WY, nu'udar xefe armazén. Ministériu Públiku halo promosaun ba arguidu na'in-tolu ho krime falsifikasaun dokumentu ka notasaun téknika, ne'ebé previstu iha artigu 103 husi Kódigu Penál, no krime kontrafasaun moeda, ne'ebé previstu iha artigu 307 iha Kódigu Penál Timor-Leste. Krime rua ne'e ho nia moldura penál husi tinan 2 to'o tinan 10. Iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, tribunál deside rona deklarasaun arguidu ida-idak, nune'e iha oras dadeer rona uluk arguida feto, no suspende ba iha tuku 2 lorokraik, hafoin rona fali arguidu na'in-rua seluk. Julgamentu primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juíza Ana Paula Fonseca, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Domingos Gouveia Leite, arguidu na'in-tolu hetan asisténsia legál husi advogadu na'in-tolu hanesan Pedro Camões, Octávio Cardoso no João Du. Antes ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, liuhusi Diresaun Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál, simu orden husi Ministériu Públiku hodi prende osan millaun 4 resin iha armazén xinés ida iha área Bidau Masaur, Dili. Autoridade halo asaun ne'e tanba identifika katak osan sira-ne'e iha indísiu falsu. Santina de Jesus, Lamberto da Silva, GMN.